tub Nom Tsua thiab uas kuv dab laug nws ho mus rau teb chaws Laj Xas lawm, tab sis nws mus rau dab laug, dab laug cia li ho muab kuv cov tub tso tseg lawm na. Muab cov tub tso tseg lawm ces nws yeej nco nws txiv ntxawm thiab niam ntxawm thiab. Hnub no nws thiaj li rov qab khiav khiav tuaj txog, ces tuaj pom niam ntxawm Paj Npiam thiab niam ntxawm Xaiv Kaus thiab txiv ntxawm Xaiv Kaus thiab yij laug Txawj Cav thiab na. Ces zoo siab heev. Ces nws tseem yuav tuaj luag tias nim no uas lub teb chaws coj xwb, tsuas yog khiav mus ua noj xwb, tab sis dej siab dej ntsws tseem nco ntsoov tseem nyob nrog rau ntawm uas nim no txiv ntxawm Paj Npiam thiab txiv ntxawm Xaiv Kaus thiab niam ntxawm Xaiv Kaus. Ces tus muam ho tias dab laug muaj muaj nqis thiab, ces dab laug tuaj ces yuav nim no uas yug tau ib tug tub tau 4 xyoos, ces ho tsis paub has lus thiab no thiab, ces ntshe yuav tos dab laug ib lo lus zoo thiab na. Ces tus muam thiab tus yawm yij ces hu ua Txooj Vam. Tus muam thiab tus yawm yij ces hu ua Txooj Vam. Luag ntxhi. Kuv txiv muab tis npe hu ua Txooj Vam no tab sis mas yug tau ib tug tub muaj 4 xyoos tab sis ho tsis paub has lus ua no. Tos dab laug tuaj txog lawm thiab ces neb tu siab nab nab tsis haus ces ib ntsis ces plaub khob ntag. Yog koj haus plaub khob los ces kuv mam haus plaub khob xwb tiag. Vim qhov tias wb yog ob tug kwv tij ne. Es koj tu tu siab es koj tham lus ntau no ces koj haus plaub khob es kuv mam haus plaub khob mas. Kuv zoo zoo siab kuv haus ob khob. Ho yog los txog koj, koj ho tu tu siab koj haus plaub khob no ces koj haus plaub khob thiab. Ces mam txog dab Paj Npiam ces ob khob. Ua ntawd tsis muaj kev txhawj hais. Peb zoo siab rau ntxhais. Thiab muaj kwv txhiaj hais los mas. Kav tsij haus koj khob cov ntawm koj, haus kom meej ces mam li hais. Ua no na, kuv hais raws li qhov uas peb ua tib neeg nyob. Ua li ntawd. Peb ib sim nkauj muam los yog ib yam li mus rau peb cov nraug nus yom, peb ua neej nyob xwb. Qhov yog hais tias yog muab hais li raws li txoj kev zoo siab tsis tsim siab ces muaj kiag. Tab sis mas hais rau qhov peb cov nkauj muam thiab peb cov nraug nus xwb na. Kav tsij hais kwv txhiaj nkauj muam nraug nus sib hlub sib nco, tau sib ncaim lawm. Es koj ua txiv ntxawm koj ho hais os, hais rau peb mloog es peb cov ntxhais ho tau saib ua koob ua hmoov lawm yav tom ntej. Kuv mas nyob no mas xav hais tias twg hais laib rau me nyuam mloog na, tab sis koj mus deb deb ces ib ntsis kuv cov ntxhais, koj yuav sawv suab hlo, koj yuav qhia kuv cov ntxhais thiab yuav qhia no peb tsev neeg mus ua lub neej. Cas niam koj tsis hais, hnub no ob li hais ntawd kuv niam hais los kuv yog ib tug txhaum thiab nyuaj tshaj plaws li os. Kuv yog ib tug txhaum, kuv yog ib tug txhaum tiag li. Tsis muaj dab tsi os txiv ntxoov Nab, kav tsij hais, hais cia rau peb cov me nyuam xwb os. Kuv yeej txhaum tiag tiag, kuv hais rau txoj kev kuv zoo siab ces nej chim chim na, ho kuv hais rau txoj kev kuv zoo siab ces nej kuj ua li hais cas ua cas tsis tawm thiab los yog no tub los yog hlob lawm ua cas tib mus ua lub neej es tib mus no los lawv tseem hais no thiab no ces nws ntau ntau yam yom, tsis tas hais yom. Tsis ua cas. Koj ua txiv koj tuaj ib zaug puag nraum teb chaws Nplog tuaj peb twb sib ncaim tau ntev no lawm ces koj ho hais txog rau nim no peb cov ntxhais cia ua koob ua hmoov tseg los yog cia rau peb mloog nim no hais tias yog peb niam peb txiv no xwb os. Yeej muaj na, yeej muaj tab sis mas tiag tias hnub no mas lub hauv paus ntsis mas kuv yuav tsis pib li cas na, kuv yuav tsis hais cas tab sis mas kuv yuav zam lo lus pub na, kuv ib yam li koj yog ua cas me ntxhais? Kuv yog koj tus ntxhais los kuv yog Nom Tsua tus muam. Kuv yog koj tij laug Ntxoov Yias tus ntxhais hlob. Kuv thiaj li tuaj zov neb ib hmos no ntag na. Yog li no ces kuv ua sawv tsees ib lo lus rau peb ua koob hmoov tseg na. Koj yog no kuv hlob no kuv tus ntxhais es koj tsom ib qho ua kev zoo siab lawm ces ua koj txiv ntxawm. Koj yog kuv ib tug txiv ntxawm ces kuv thiaj li hais tias kuv yuav muab koj yees ib tug duab cia, es koj hais ib nqe kwv txhiaj cia rau peb cov me nyuam nyob rau teb chaws no. Yog kawg, kuv yuav nyiam koj hais ib txog kwv txhiaj os. Koj hais ib txog kwv txhiaj peb tej niam tej txiv txoj kev sib hlub, tej kwv tej tij txoj kev sib ncaim na. Me ntxhais, yog li ntawd ces koj ua ntxhais yom, koj nyiam hais tias peb ua ib sim neej nyob es kuv yog txiv ntxawm tab sis mas hnub no tshav ib txhia kev lawm thiab hnub no kuv ua neb tus txiv ntxawm thiab ho tuaj txog lub vaj lub tsev thiab es tu tu siab los lus siab es kuv no seev ib lub suab yom, ua rau peb cov txiv tub es txoj kev sib sib nco los yog txoj kev sib sib hlub es no ua koob ua hmoov tseg hais na yom. Ua li ntawd na, yog li no ces kuv tsis hais rau ntawm leej twg na, kuv hais kiag rau ntawm tub Nom Tsua thiab kuv yuav hais rau ntawm kuv niam kuv txiv thiab los yog kuv hais rau kuv txiv los yog kuv hlob kuv yias yom, mus rau ib yam li kuv tej muam na yom, sawv daws lub neej peb sawv daws tseem nyob rau hauv no, hais rau ntawm kuv na, yog hais rau ntawm kuv no as nws txawv lawm deb thiab no ces kuv yuav hais rau qhov ze ze no xwb ntag. Txawm tsis txawj na, tej yuav hais tau li cas los peb txawj li cas hais li ntawd txiv ntxawm. Hais ib qho cia rau peb cov me nyuam saib ua koob ua hmoov tseg tias yus tej niam tej txiv zoo li cas. Kuv yog Ntxoov Nab, kuv yog Hmoob xeem Hmoob uas Hmoob Xyooj nyob rau teb chaws Caj Laj, tab sis kuv tam sim no mus nyob rau Lav Xaus. Tab sis mas hnub no kuv kuj tuaj txog rau ntawm kuv hlob Ntxoov Yias, hlob uas no Paj Nplias lub tsev ces kuv tus ntxhais no nws kuj muaj ib qho ntshaus ntshaus siab hais tias sim neej no ntshe peb tej nkauj tej muam los yog peb cov txiv tub ntshe tsis muaj hnub no lawm xwb, ntshe tsis muaj lawm hnub lawm. Es ua li no nws kuj pam khom txog kuv ua ib tug txiv ntxawm los yog kuv seev ib lub suab los mus hais txoj kwv txhiaj los kuj yog ua rau peb cov txiv tub es kom sov siab es sib hlub rau tom ntej na. Ces kuv tsis txawj thiab tab sis mas kuv kuj hais tau cas los peb yuav cas na. Kuv ib tseem kwv tij neej tsa Hmoob los yog phooj ywg nej sawv daws zam txim pub kuv na. Kuv muaj ob lub suab yom. Kuv muaj ib lub suab tias nej ya los tau na, ib siab ob txiab los tau na, tab sis mas yog peb yog nkauj muam yog nus lawm ces tsis hais dab tsi, tab sis kuv yuav seev lub suab nej ya na. Ib cas tau txiv ntxoov. Niam nib yam cov nim cov xyoo no zoo dub lawm niam hlob nim zoo lawm tag nrho lub xyoo ho nim xyov lawv txom hmoo es kuv tes ho me kuv niam thiab kuv txiv nim yog ua neej nyob es nim xav li zos hais tias ua lub neej ces xav kom ciam cuab los cas ntus. Hnub tsis ntev hmo los tsis ntau es kuv tos tas kuv leej niam thiab leej txiv los nrog kuv nyob hnub txoos tsis ntev hmo txoos tsis ntau los cas nim yog ib txhoos ho me huab es nim ua tas rau kuv cov me kwv tij niam hlob me hlob txiv cawv es nim yog quas suab tsis zoo tag nrho lawm niam. Sab los ib cuab Hmoob tu siab ua luaj. Ho los li no es kuv them sawv li qab sib tseeb hais tias zaum no kuv yog lam niam ib leeg tub es kuv los mus tuav tag nrho kuv leej niam txiv es tus nce dab tuav tus nce qhua los hnub no tshwm sim sib plaws rau sab tib tsoom lawm. No es tus txiaj ntsim suav muaj suav Hmoob Txhob quaj txiv ntxoov nab, maj mam hais os. Tseem tshuav cov niam hlob txiv ntxawm coob coob, ua siab loj loj. Teb chaws xwb tsis pom qab hais li cas na, ua siab loj ntev no. Qhov no nim ua ib sim niam no los yog txiv tub, nim nyob lub koom teb los ho los koom chaw nim hais seeb lawm yus tsis kam yeej hais tias ces kuv nim yog ua neeg nyob es khwv niam los nim tsis pub npab es khwv xwb los haj tsis pub tes kuv tes tsis tib los sawv sawv mus rau rab teb txhoov ntus. Hab ub los nim yog nim mus ua lub neej suab seeb lawm yus. Hab yeej nim tso niam hlob los txiv ntxawm tsis yog mus tu siab ua luaj. Hab los li no nim sab lub me ncaus hab thav mus los mloog siab mloog ntws los poob tag lawm tes nyaj sib tsheb os Hmoob tsis neeg no es kuv nim yog ua lawm ne. Tub los rov Los mloog siab los mloog tsis mob khi them, tu siab tag npaum. Hav no ces pib ua ib sim nkaus muag, thiab nrog nus niam hlob los txib ntawd li, txhob muab kuv tso pov tseg. Txhob quaj me kwv mas ua siab loj, txawm li cas los puas sis cov peem ib leeg mus nyob ib qho lawm xwb na. Txhob tu siab mas. Txhob tu siab no ces yav thaum ub tsis hnov lub xov tooj lawm mas thiaj txhawj no. Koj hais koj tuaj kuv nrog koj noj tshais, koj nrog kuv noj tshais xwb ib tau los na mog. Ua lub siab loj, tham txog txoj kev tu siab ces yeej los kua muag tab sis lub kua muag nqos rau hauv plab xwb, tib peem txawm li cas los ua lub siab loj ntev na, me kwv na. Txhob quaj, txhob quaj, ua siab loj. Rau nim ua ib sim niam, lawv has txiv tub, nim yog ua lub neej zoo npaum los. Hais li twg los nim zoo tas li tuaj es pom hmab yawm. Hab suav es txom me kev tas los luag sib txhij nim yog li. Tab li lub caij tau los mus lub neej kom tub lawv kom kib es nim mus nyob ntuj ib sab lawm los. Tam sim no los tsis muaj niam tsis muaj txiv es ntsib lus leej dab qab tuag. Txog es nim tuaj nrog los ib tug npua los, muab ci los tas kwv tij neeg, tshab tsis muaj lub ntsej lub muag los luag sib ntxhi es ua tau kuv tes. Me nyuam lub siab los ntshaw li ntshis ces nim xyuas lub lawm las xeeb es nim xaus li ntua rau es lub las teev los. Hais zoo tom ntxhab es hais rau kuv me hlob txiv ntxawm hais tias tshuav kuv es ua tub los, ua tib es tseem ua lub neej luag ntxhi tos rau tom qab mus. Kuv tsis hais li, kuv txhais tau li no lawm xwb os. Zoo kawg txiv ntxoov Nab, txhob quaj. Hais tau li cas los tau ib qho me me ob peb los rau peb cov me tub me nyuam los yog cov ntxhais txhua leej txhua tus ho tau pom tias nim no koj yog peb niam peb txiv tuaj ib sab ntuj tuaj, txhob tu siab na. Tu siab os, kuv niam kuv txiv, niam hlob txiv ntxawm, kuv lub siab loj loj, kuv lub siab tag zog. Txhob quaj txiv ntxoov Nab, txhob quaj, ua siab loj loj. Yus twb yog ib tug tub, yus tseem tshuav niam hlob txiv ntxawm coob npaum no, yuav tu siab ua dab tsi na, txhob quaj na. Yuav tsim nyog tu siab mas peb cov ntxhais. Zoo kawg. Peb quaj xwb kuv niam, kuv txiv. Nyiam ntsuag ces xav ces los kua muag xwb. Yus ua ntsuag no thiab yus mus nrog luag nyob ces xav qhov zoo qhov phem ces yus los kua muag. Nej kom kuv hais nkawd txhiab ces kuv hais, tub kom tuaj hais kuv ces kuv thiab wb ib txhia xwb, kuv hais tau li no xwb os. Poj dab tsi los peb mam tsis dua na. Tais Yeej Txheej tsis kam hais hais tias, muaj yawm yij dab laug sib ncaim ces yog Xeev Suab ces ib ntsis ces hais tsis laib na. Hais tsis laib. Peb yog txog txij tub, peb yog kwv tij. Pom zoo, txhob quaj mog, txhob quaj. Ua kwv ua tij ua txiv ua tub, kuv xav hais tias txawm nyob txawm los lub kua muag npaum li cas los nqos rau hauv lub siab lub ntsws xwb na mog. Ua lub siab loj hais li ntawd na. Kuv tseem ho yog qaug dej qaug cawv los kav liam ho, kuv tsis qaug dej qaug cawv los kuv yeej hais tas li qhov peb yog txiv yog tub yog kwv tij na. Txhob tu siab, ua lub siab loj na. Ua kwv ua tij nyob lawm kuv xav tias ncaim cev xwb yeej tsis ncaim lub siab lub ntsws. Txawm mus nyob tod los peb yog tib tug neeg, peb nyob no los peb yog tib tug neeg. Txoj qhov twg los nej ho, koj tseem thaij ib qho video los kuv tseem peb cov txiv tub xwb na. Kav tsij hais, peb lub neej ho kawg thiab tsis kawg los kav liam. Tab sis kuv yeej muab hais tsis xaus thiab hais tsis kawg rau, tab sis qhov no kuv zoo siab rau ua li hais yog kuv hlob thiab yij laug yom, peb yog ib tsev neeg es lub siab zoo. Kuv xav tias peb yog ib tug neeg yuav los sib pab yuav sib hlub lub neej no mus kom kawg tau tom ntej no es kuv muaj ib lo lus tham ntxiv hais qhov tias ib yam li no hlob thiab no yij laug yom, hais tias yog nkawd tham tab sis nkawd tsis tham ces kuv tham ua peb sawv daws tug na, ua ib txoj kev nco ntsoov rau peb ua txiv ua tub ua kwv tij nyob rau lub neej tiam no. Peb los sib ncaj los tias ua kwv ua tij tiag tiag. Peb sim haus khaub ncaws no saib yom. Peb haus khaub ncaws no na. Kuv rov qab rau pom zoo mas, peb tug txiv tub yom, peb haus ib khob na. Yog txiv tub yog kwv tij yom, kuv yog peb kwv na, kuv rau kuv lub ua ntej os. Yog kwv ntau mas, tej laug Paj Nplias thiab Yij Txooj Cawv, thiab yawm Yij Txooj Cawv nyob Hmoob xeem Vwj nyob rau pem Naj Kam no. Ua li no na, kuv yeej tsis txawj dab tsi tab sis kuv hais ib lo lus rau peb cov txiv tub na, los yog peb peb tug kwv tij yom. Kuv ib qho rau koj es kuv mas ib qho rau koj na. Kuv yeej kho dej kho cawv los qhov siv yog los peb zam txoj kev dav na. Koj deev kuv zoo dhau ib ntsis kuv mam hais ib zaj rau mloog. Me muam los yog me ntxhais na, koj muab ua YouTube los tau, koj tsis coj saum YouTube los tau, koj yuav ua hais tias peb ua txiv tub ua kev sib nco xwb los yeej laiv kawg. Ua li os txiv ntxawm, kav tsij hais, kuv muab yees ib qho duab cia rau peb cov ntxhais saib hais tias yog yus tej niam tej txiv. Keeb kwm tseg nyob hais tias tom ntej no yog muaj txoj hmoo yom, es peb ua txiv ua tub es peb sib coj sib caum, peb yog sib coj sib pug mus ib txhiab ib txhis. Tej zaum ntshe muaj tshuaj muaj kos los muaj tub ntxhais quav ntshe peb yuav sib hlub, peb yuav sib pab, Peb yuav tsis muaj kev hais nyuaj na mog. Tab sis yog hais tias tsis muaj es tag kuv thiab tag rau txiv Paj Nplias thiab tag rau no kuv tus yawm yij peb no lawm ces ntshe cov laus nram qab es ntshe lawv tsis xav li peb, lawv ua plaub ua ntug los kav liam mog. Tab sis peb sib nco ntsoov li niaj hnub no na. Txoj kev koj xav rau kuv, kuv xav rau koj es kuv muab xav tias koj yog kuv tus neeg tsev, kuv yog koj tus neeg tsev, peb niam xav tias chim lo lus los muab txuj ntsia Koj yog kuv tus ntsha nqaj kaum, kuv yog koj tus tav. Hais yog ib lo lus muab ua tseg rau peb sawv daws na. Niam yau sim no los li no kuv tis hlob los Paj Nplias, nim ua lub laj neej nyob rau rab teb mi lawv rooj ntug no, peb nim los ua neej nyob ces peb nim tsis yog tswv teb los mus tswv chaw los peb yog nim niam los yog nim txiv ua nim yog ua lub ntsej muag los has luag sib ntxhi, sim neej no tas lub li ceeb no txom cab los peb yuav ntom txom Hab kib los peb yuav mus los sam xob li zas rau peb tsoom hav xeeb leej xeeb ntxwv hais rau tom hav qab hais tias txom me kev ua tshoob tuam ua ko txom me kev sib hlub ces nim hnub nim hmo kev noj kev haus nim noj tsis txog los haus tsis qhib los nim hav tawv rooj plaws los nrog luag lub ntsej lub muag los luag sib ntxhi os Hmoob sim neej no tu siab ua luaj lawm li no. Nim ntu teb os Hmoob sim neej no nim yog ib sim, nim yog txiv tub los yog kwv tij kwv npawg es nyob teb chaws ntuj qub qab yog ntuj teb chaws na, kav hab kuv ces los yog es ntuj sib lias yog tom me kev nkhaus es nim hais rau kuv me kwv tij neej tsa Hmoob txog ntua rau peb tes Hmoob nim yog txeem Hmoob leej dab txwg es nim yog tsev yees dab tsi es nim yog ua zam ua nteev muab pam suab li es nim kwv txhiaj los yog txom kev os nim tham seem seeb yees txom me kev sib cov yos kuj yog es peb quas tub tuam quas ntxhais es nim muab tham txom me kev nkhaus es nim yog hnub no kuv hais rau lawm ne paub hais tias yog txom kev es muaj txom kab los li ntawd es txom kev los ne mas tau ho tsis muaj txom kab tsis muaj txom kev los ne ua lub siab dawb lwm sim phauj lub tas hab ntua li es Hmoob li es tsis tim neeg tsa li es kuv ua me, tsis ne, kuv tsis nco qab kuv hlob. Tsis ne, kuv Qhov no mas muab maj mam muab tham os. Kuv tij, kuv tij ib yam li nim no, kuv tij, ua li kuv ua Noov Nab yom, nyob deb os, kuv nyob puag teb chaws Lav Xos na, tab kuv kuj nco tsis zoo yom, tab sis mas kuv ib yam hlob yom, kuv hlob no, hlob dab tsi, koj kuj qhia ib qho los tau mas. Hlob Paj Npliam na yom. Peb tsev neeg Hmoob nyob rau no teb chaws uas no Daj Tsam no yom. Ces kuv hlob Paj Npliam no yog ib tug neeg uas coj ncaj thiab yom, ib tug neeg uas coj zoo yom, ces nws kuj yog ib tug neeg uas no kev noj kev haus na, coj zoo rau teb chaws thiab rau peb cov kwv tij sawv daws. Ces kuv xav tias